sagalonyo mah. Kok den dari ma, kok dari manga, apo urusannyo kau? Yo iyolah. Minyak, minyak, talua, bareh. Iyolah. Aden dari maambiak piti di pos. Ha. Oh, itu nampak ni tadi kau naiak angkot tadi tu. Iyo. Ka pos kau tadi tu. Manga, ma cara? Kau yo pakak mah. Den kecek den banyak piti, mambali manjapuik piti ka pos kecek den. Kau batanyo, kau tu kepo. Ih, dari dulu parangai kau tu ndak barubah. Apo parangai den? Apo nan caliak den? Kau giko se mancaliak den taruih. Apo nan kau irian ka den? Apo nan kau bingik ka den? Emang kau sia den, ha? Apo kecek kau aden kau kecekan pakak? Ye, samalam bae si muncuang kau piak bijak. Pakak baa lo den kau kecekan. Iyo, kau lai kau mah. Urusan den, dek den kecekan kau pakak, dari ma kau? Dari maambiak piti, cek den. Aku tanyo jo baliak, piti dari ma? Kok piti abak den, kok piti amak den? Manga kau urusan kau? Oh iyo, urusan den, kau cikarai taruih. Patang ko kau dari kantua pos lo nampak dek den mah. Tu kini kau dari kantua pos lo liak. Lah mambaok iko lo kau ah. Aden tu pai ka kantua pos, dek ado namo den kalua, mako den turuik kantua pos. Ado piti di situ namonyo sembako, mako den bali ka sembako. Ha, sembako dari kantua lurah ko? Ah, aden baa kok ndak dapek? Nan den japuik tu piti, indak sembako tu. Cuman namonyo bantuan sembako. Mako den balian ka minyak, ka gulo, ka tapuang, ka teh, ka kopi. Iyo, iyo, barantilah kau malagak lah. Mantang-mantang dapek piti kau, balanjo kau banyak kau ah. Takana dek den. Aden baa ndak pernah dapek dek kau tu. Baa kok kau se taruih dapek? Alo beda den jo kau. Tak dapek kau doh? Ndak. Aden ndak balaki dek kau doh. Kau balaki baa kok dapek kau? Makonyo, kau tu kalau bajalan di jalan raya ko, jan sok kayo. Kok indak bapiti kau, kecek mah se indak bapiti. Mode aden kan indak bapiti dek kau doh. Nyo agiah dek pamarintah. Kalau kau ndak sok kayo, naiak oto, naiak sagalo. Sok kayo baa lo den kau kecekan? Emang baa gaya den dek kau? Biaso-biaso. Ah, gaya kau mau ditu lo gaya den ah. Babaju kau babaju lo den ah. Eh, danga tu dari ma lo datang beda awak? Kau. Ah, kecek kau tadi. Oh, aden jando, tak dapek doh. Dak ado di situ tulis khusus jando. Tak ado mode itu doh. Itu untuk bantuan urang-urang yang kurang mampu. Nah, ado yang kurang mampu, kadang malintang karajo, kadang indak. Kau ndak balaki doh. Manga lo. Lain ado dunsanak kau nan mandata tu. Kok aden baa kok ndak dapek dek kau? Baa kok dapek satiok sabanta kau? Aden ndak pernah dapek dek kau doh. Itu ndak urusan den doh. Manga ka den kau tanyo? Kau tanyolah ka kelurahan kau tu. Kau tanyolah ka RT kau tu. Kau tanyolah ka RW kau tu. Manga lo aden, aden mandapeknyo. Kau tu yo iri se. A nan den karajoan, iri kau. Dapek iko, den iri kau. Ari rayo den paraun, kau jo nan iri. Leh, pusiang den mancaliak kau mah. Kini urusan diri kau sorang. Diri den ndak paralu kau urus doh. Oh, jadi yang kau japuik ka kantua pos tu urang miskin yang dapek bantuan itu? Urang miskin ni, mode itu. Asa mangecek jo kau yo. Kau kecek den urang miskin. Aden ko ndak urang miskin doh. Aden tu urang kurang mampu. Eh, bala dek kau. Beda dek kau mah. Samo. Miskin jo kurang mampu. Ah, miskin jo kurang mampu. Ah, beda dek kau. Eh, danga dek kau. Cubo kau bedakan antaro urang miskin atau urang bansaik jo urang kurang mampu. Lah, aden tu kurang mampu tu, mambali oto aden mampu, mambali minyak aden ndak mampu, mambali kulkas aden mampu, mambali isi kulkas den ndak mampu, mambali HP den mampu, mambali paket den ndak mampu, mambali eler den mampu dek kau mah, mambali padi den mampu. Lai mangarati kau tu? Ado dah kurang mampu jo miskin. Oh, kok bitu kecek kau, aden mampu bali baju dek kau mah, sarawa den ndak mampu. Manga kau berang-berang ka aden, aden dapek kau indak. Bisa dek aden urang tu kecek kan data dek kau tu. Tantu dek den doh. Pokok kau iri jo den. Apo pun kegiatan kau selalu iri jo den. Lai mangarati kau? Kau iri. Apo pun iri kau doh yo. Apo pun indak. Aden mano kau pacik-pacik, sudahlah kau dapek piti, aden mano kau dapek pacik. Manga kau ka rumah den? Pai apo lah? Assalamualaikum. Ah, waalaikumsalam. Manga lo mintak sumbangan lo lai? Mintak sumbangan, ang? Aden ndak mintak sumbangan doh. Tu manga kau? Buliah den duduak? Duduaklah, duduaklah. Jauah-jauah jarak den dari kau, ang. Den lah. Cak ang sudi lo den duduak dakek-dakek jo ang. Rugi den dinyo mah. Aden dek tugas. Ang kalau pai kamari, pasti mambuek utak den pusiang. Asa tibo ang siko, kapalo den sakik. Asa tibo ang di siko, aden masuak rumah sakik di lai. Tahu ang? Aden dek tugas kenegaraan ko mah, aden tibo siko, ang. Tugas kenegaraan? Mang pangkat apo? Sakolah SD ndak tamat, tugas kebendaharaan lo apo? Kenegaraan. Ih, malu den, Bang. Tahu lai. Buek surek pasti sumbangan. Mintak piti, mentang-mentang den pulang dari pos, tu ang pasti mintak piti. Tarangga dek den ko mah, tarangga dek ang ko mah, maso Mimi tu kini lah banyak piti. Tak utang lo ang, ado utang sampai lah. Kau se nan ngecek, den buliah ngecek dah. Kau sok-sok pintar, guys. Sedang listrik se pintar, antok se nyo nak bantuak kau dah, mangecek aja. Ah, kecek, jan lamo-lamo lo ang lai, panek den. Aden ang se nan ka den layani taruih. Malayani den. Sok lo kau mah, Malintang nan kau layani, den lo kau kecekan. Kalau Malintang bahagia den, kalau ang menderita den, Pan, menderita lai tau ang dak? Aden dapek tugas dari RT. Lah, karano di kelurahan ko kau tercatat sebagai penerima BLT, bantuan langsung untuk urang miskin, urang indak mampu, makonyo kecek Pak RT, sia se nan manarimo harus ditempel merek ko di rumahnyo. Isinyo, rumah ini benar-benar orang tidak mampu, ditempel di rumah kau ko. Sehingga setiap orang tahu lewat kadang nampak deh, ako rumah ndak mampu mah. Jadi sehinggonyo karena RT tu, karena di RT ko sia se urang ndak mampu, jaleh sia nan manarimo tu. Gitu mukasuik den. Iko nan kau tempel kadang-kadang di rumah den. Keluarga ini benar-benar tidak mampu. Iyo, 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 iyo. Tu ang mambuek malu den namo Mampan. Ndak bisa doh, Pan. Ang cabiak lah kau tengok. Kau ndak ang pai ka RT ko deh. Den ndak narimo doh, Pan. Aden malu lah, Pan. Tibo kawan den pejabat beko. Oh, ndak mampu doh. Tibo urang cek lain, ndak mampu. Aden ko seleb ko, Mampan. Bisa mamodel iko doh, Pan. Ndak ado carito doh. Pokoknyo aden ndak narimo. Aneh kau, aneh. Kau tarimo pitih, tapi kau ndak amuah mangakui doh. Ndak amuah iko ditempel dah. Kanai berang den dek Pak RT beko, kalau ndak bisa den tempel ko di rumah kau. Ang kanai berang dek Pak RT, indak urusan den. Nan penting den ndak anio ditempelan iko doh di rumah den ko, den lah ngarti ang. Oh. Babaliak den baliak mancaliak kalian baduo. Oh. Jadi waang yang mandatanyo ko, yang sudah miskin, yang dapek bareh, yang dapek ko sagalo macam, nan pitih, nan di kantua lurah tu. Kau sia? Apo urusan kau dek den? Kau sia kecek ang? Aden jaleh warga di siko mah. Aden diutus RT untuk magih merek rumah-rumah urang nan manarimo bantuan dari kantua lurah, dari kantua pos. Alah, Lah jaleh dek kau. No, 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 jan berkilah, Tampan. Kalau awak lah mamampang usur tando-tando miskin di rumah tu, berarti waang nan mandata mah, mangkonyo pi bijak ko dapek. Kau pik soruang mah. Manyuruang ka manyuruang se, ndak tahu persoalan urang dah. Kau manyuruang se. Pik sorong? Sajak bilo aden nan agiah gelar pik sorong? Sajak kau manyuruang kini ko ah. Kan ka manyuruang den lah. Tu si pik bijak tu dapek ah? Aden indak doh. Masalah kini ko, aden danga se dari tadi. Inyo iyo dapek, tapi inyo berang ka den, karano inyo ndak amuah doh manarimo ditempelan iko di rumahnyo. Pitih inyo tarimo, eh. Jan bakilah, Tampan. Yang mandata kan waang nak. Sahinggo inyo tugaskan di kelurahan mambuek itu tadi. Aden ditugaskan mamasang ikonyo. Alah, jan baduto, Tampan, jan baduto. Ndak paralu aden nan duto-dutoan doh lah. Kau. Aden lah mandanga dari tadi, Tampan. Lah mandanga aden dari tadi. Kini ko, kau danga tasarah lah. Lah, den pasang ko lai, ah. Lah, den pasang ko lai. Di ma den pasang ko, ah? Ah, lah. Ah, ang ndak bisa doh, Pan. Ang yang buek malu den, Pan. Kang pasang iko jo den, Pan. Kang pasang iko di rumah den, Pan. Ka di rumah iko den, Pan. Di rumah iko ang pasang den. Bantuan mah. Ah, di rumah Yen itu ang pasang, ah. Di rumah den, di rumah inyo ang pasang. Eh, kau dapek bantuan. Eh, pasang iko rumah kau. Kau dapek. Nah, eh, danga dek kau lu. Di rumah den, Bang. Danga dek kau lu. Aden tu lah dapek, indak paralu dipasang lai. Dipasang iko di rumah kau, karena kau kurang mampu kecek kau tadi, baru kau mandapek. Bitu caritonyo. Iyo, kalaman dek pari kau, kau nak dapek bantuan. Di rumah kau. Di rumah kau. Di rumah kau. Di rumah kau pasang. Jadi batangka kau baduo deh. Itu mangkonyo kau. Ang di rumah, rumahnyo ang pasang lah di rumah den. Alah, cubo pasang siko. Cubo pasang siko. Dak rela den. Den dak narimo. Kecek lah kau bintang dah. Takut bintang. Alah, rela. Ayo, ya. Alah hari angek, ati den angek. Ha. Apo tu? Iyo padangkang raso, ya. Dek kalapu induak ayam lah, dah? Dak induak ayam doh. Buah ayam. Kecek baru untuang, kan? Di ma untuang, ah? Buah ayam pun kalapu. Untuang dah. Lai jaleh dek Bandaro. Ha. Aden manjalanan tugas kenegaraan. Atau? Ah, mamasang pamflet di rumah Mimi Malintang. Inyo kan manarimo BLT. Betul. Kecek Pak RT, agiah stempel rumah ini benar-benar tidak mampu. Ka den pasang iko ko, ah. Berang Mimi tu. Pitih nyo tarimo, eh. Tapi iko dipasang ndak buliah di rumah dah. Assalamualaikum. Bini ambo tu apo kecek, Pak? Tampan ni. Iyo. Untuang lai Malintang tibo. Sampaian ka bini Malintang tu, Stek. Ah, iyo, apo nan kamu sampaian, apo? Kan Malintang tu, bini Malintang manarimo BLT. Nah, lah baliak di kantua pos, tiok urang manarimo ka kantua pos, nyo manarimo. Kecek Pak RT, pasangan iko, ah, di rumah, ah. Aden pasangan di rumah Malintang. Ya. Ni berang-berangan ado, yang pengen dongkak tu lah. Mah, pasang-pasang ni, buat mu ndak nampak, ado pasang ni, mah. Ka den pasangan. Oh, ka dipasangan. Bini Malintang bambu ransang, berang-berang, raso aden ka nyo lajang, ka nyo langkang, tapi ka nampak ka nyo lai. Ha. Tu ndak dipasang doh. Nyo tagak lah, kau mungkin den ka bacakak dek nyo. Ya. Nyo rangguik-rangguik je den, leleh. Ah, gitu tu ndak mungkin tu, Abang. Cubo apo dapek manaro tadi, Pak? Pasang taruih. Ah, itu, itu. Ya. Harus, iko perintah RT. Ya. Ah, Malintang bantuak itu lo banan saketek. Kalau ndak amuah manarimo pitih tu, karano ndak amuah mamasang iko ko, jan tarimo pitih. Pitih tarimo. Masalah baitu, Pak, nah. Ambo ko alun sampai ka rumah lai doh. Ya. Nah, ambo baru naiak ka rumah. Alun sampai ka rumah lai doh, kebetulan alun basobok ambo jo bini ambo lai doh. Baa kecek ambo mangeceknyo, baa kecek ambo manasihatinyo. Ah, kebetulan tampan basobok jo bana, ya, sadang mampakecek bini ambo. Ya. Ambo tingga siko. Terus jadi sampai ambo ka rumah lai doh. Iko masalah ngah. Dari tadi nyo pakecek bini urang lai. Mampakecek jo mah adu-adu juo. Dari tadi. Pakecek bini Malintang, eh. Bukan mampakecekan, manyampaian. Iko kan tugas. Kan samo deh, ya, pakecek manyampaian. Padahal tagak di ma kini, Kang? Tantu lah, deh. Ampun. Kini tolonglah dek Malintang, sampailah ka bini Malintang, supayo jan berang lo warga lain kan, karano inyo manarimo, patuhi se lah kecek Pak RT. Ah, kini baitu sajo, Pak, nah. Nah, kalau ado carito nan ka ambo sampaian ka bini ambo tantang saonta ko, ambo sampaian nah. Jadi, taruihlah carito tampan jo naro lu. Kok pakecek bini ambo, pakecek lah. Iyo. Tampan ko raso lah. Ambo pulang lu lah. Ha, lah. Iyo. Pulang, yo. Sampai. Ah, jadi ni ambo sampaian lah, lah. Iko ni urang masang liak. Ah, jadi. Ko apo? Batanyo juo lai. Iko pamflet pambaritahuan mah. Biasonyo dipasang di rumah urang-urang yang manarimo bantuan. Pasang lah. Sampai mah. Masalah. Masalah. Awak garin. Eh, kan dapek iyo tu urang nan miskin tu, Pan. Iyo, tapi masalah tingga. Iko rumah tangga ndak masalah doh, sembarang mangecek sae. Lai jaleh dek Bandaro. Kini ko ah, lah, urang alah mulai malakukan reksosek. Sosek apo? Ndak tahu reksosek. Registrasi sosial ekonomi. Oh. Tampang agak lama tahu ni. Hah? Sosek-sosek bagai. Mangarati mah. Ah, tantu iyo. Nan mangarati di Bandaro ciek sajo. Abah urang ko bisa bagi sadakah ka Bandaro. Tahu, Mbak. Ah, deh, salam pas sudah tibo dah. Ayo, caliak dah, dah, dah. Teh lah tahidang, katan lah tabuek, pisang untuak makan. Ha, tak, tak, dah. Ado apo tadi, Bang? Kok takeko dah, kok elok gini, Bang? Dah. Ambo kalau ado mah dah, eh. Dari A sampai Z, ambo layani udah mah. Salamo ko ndak ado mah ko ndak mambuek mah dah. Ndak ado pun ka dibuek. Iko lah dapek tadi dah. Lah dapek minyak, lah dapek bareh, lah dapek sagalonyo dah. Sembako. Ndak dapek eh dari ma? Itu nan penting dari ma dapek eh. Ndak ka cilok. Udah yo sajadinyo dah. Bantuak iko ambo mancilok dah lai. Udah bilo ambo pernah mancilok nampak dah. Alun pernah sajarah ambo mancilok dah. Ambo kok bansaik dah, ndak pernah ambo mancilok dah. Bia ambo nahan muncuang ndak makan dah. Bialah ndak basah lia ambo dah. Batanyo nyo mah, indak dah. Itu ndak batanyo, namo tu manuduah namo tu mah dah. Alah elok ambo model iko, indak ambo model iko. Jadi baa ambo dah kamari salah ambo dah. Lamo kecek lah indak bacilok, indak dah. Ya kan aman dah tu. Itu tu kan ka dirubah muluik udah tu, ka dirubah suuzan udah tu. Kalau elok bini, dek a kau ko. Kalau berang-berang ambo, ah, kau ko. Jadi ambo baa udah kini ko lai. Ka makan dah ka indak ko ah. Yo beko tu yo makan udah pulang karajo dah mah. Dah lah makan ya. Iyo, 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 iyo. Tapi kan udah batanyo. Udah, kami, awak dapek tadi dah dapek bantuan dari Pak Lurah, dari mau yang pitih ka pos. Tu jaleh dapek bantuan urang sabalah magiah awak. Kan jaleh tu, Mak. Iko yang mangguda mukasuik yo. Eh, udahlah tahu, ambo ko dapek pitih dari pos dah, mako ambo bali kebutuhan sado dalam kulkas tu lah panuah tu mah dah. Ah, tu jaleh tu, Mak. Ah, lamak lah di awak agak saminggu ko mah dah, agak sabulan, gai. Ah, lamak lah udah makan lah kalau jaleh keterangan takah itu nah. Kan lah, Mak dah makan ko. Ambo baru sabanta ko dari tampek karajo. Kebetulan, ambo sobok bandaro jo Tampan. Ha, lah diasuak udah Tampan tu. Yo, bukan doso dangan lah ambo ngecek lo. Nyo kecekan di sinan, Malintang, ambo lah ka rumah tadi Malintang, ka pai mamasang iko, rumah tangga miskin ko, kurang mampu. Ndak buliah dek bini Malintang doh. Inyo mampu keceknyo, inyo ndak kurang mampu doh keceknyo. Ah, jan muti marak, sigi-sigi nyo ambo. Ah, kecek Tampan tadi. Ah, baa kau nan sabana? Tampan tu, ka nyo pajang di situ dah. Bukan keluarga kurang mampu dah. Keluarga ini memang benar-benar tidak mampu dan berhak mendapatkan, kalau tidak berurusan dengan yang di atas. Panjang dah kecek dah, tidak mampu sajo, dak biaso dah. Panjang dah, dah nak baco tio. Malu ambo mah dah. Kalau awak manarimo pitih tu, yo ado tulisan itu tu mah. Jadi kau manarimo se cieknyo. Di balakian ka rumah kau ndak namo doh. Kan lamak dek kau se namo itu. Jadi baa lo nyo sabagai petugas tu? Tukang data lo nyo, mangko lo nyo. Ah, kini kiko se. Kini kiko se. Nan pitih kan awak tarimo. Ha. Ah, nan merek tu tempel rumah sabalah tu ah. Ndak ado rumah Yeni tu ah. Nan ambo, oh, ndak di, ndak udah ko doh. Itu nan ka lamak di kukuran se kau namo itu mah. Nan jaleh iko indak jadi untuak udah doh. Udah mampamanang Tampan pado mampamanang ambo. Indak jadi, indak lah, mampamanang urang pado doh. Oh, tadi doh. Indak jadi, indak, indak, indak. Ah.